Bueno, León, en un momento por acá de Lions Power, vamos a ver de RG Medellín quién le da mejor yo a la 15 blanca. ¿Y Andrés o Mario? Mario, ¿usted qué dice? Usted es el papá. ¿Y Andrés? ¡Lo suyo! Leones, ya saben, vamos a ver quién le da mejor yo. Andrés, ¿quién es papá? Ese man la va a fundir, huevón. Ahora vale yo, a ver, yo veo. Dígalo. Leones, déjenme ahí un comentario. ¿Quién lo hizo mejor, Andrés o Mario? Dios me lo bendiga. Lions